Hake khana 19 January wono Kokborok day hinui chung Tiprasa kwbangma borok rok no pailai. O dino no Tripura ni official language hinui 1979 19 January ni simi Tripura ni Kokborok kaisa official language hinui rijago slamjago. Hake kwbangma Tiprasa lukurok ni yak no tongo je Tripura o Kokborok language no official language slamjangmani. Amoni bising donon joy Tripura ni mung kwrwi hingke Kokborok official language slamjangmani Tripura o amo kuno dam kwrwi. 1975 3rd March ni simi Kokborok no Tripura ni official language recognize khlairani bagi rally khalimani. Hake bo o choba khlai tongmani bagi kwbangma Kokborok no recognize khlairani muchungya borok rok South Tripura district Julaibari o bono bothari khibika. Hake ajora o Congress government Kokborok no recognize khlailia 1979 19 January o hingke CPM Kokborok no official language recognize khlaika Tripurani. Hake omoya je CPIM rok plachake Kokborok no recognize khlairika ajora o kwbangma Tiprasa rok khuk thaiya tai of movement no sacrifice khayawi sani tongmani bagai ulo malani nangkha omo. Hake 1979 ni simi 2025 jora Kokborok no Tripura o official language recognize khlaijangmani 46 year kakha. Haipano kwbangma Tiprasa student rok tabu Kokborok bai rungsrungwi tongnai rok Kokborok no Roman script bai slamnani swinyani hini board ni bisingtwi sanui tongmani tabuk bo manyakho. Hake kwbangma Tiprasa rok amoni bagui no khadujak chung official language slamjangma to amoni bagui to khato srango kwbangma je Kokborok day 19 January o chung omo bisi brum brum palailai tonglai Tiprasa rok miliwi thanjanglai joto Tripura haste o tongnai tei Tripura haste ni baire o tongnai rok bo. Haipano nung nini kok no recognize khlaipano nung amono swinyani nung amono rignani se nini kuno phano script kwrwi hake kwbangma Tiprasa lukurok kwbangma Tiprasa rungsrungnai rok Roman script bai swinyani bagui sanlai tonglaimani tuma hamale Kokborok no Roman script bai swikake taisa kok miliwo chini Tiprasa ni kok thaini Roman script bai sikake taisa pronunciation no chini taisa thik tongo onyo script ni bade. Hake amono chini kok thainyo tebo milirwi rungsrungnai rok taisa klai khe exam rok rimanani bagui kwbangma Tiprasa Kokborok rungsrung tongnai rok tei student federation tei kwbangma Tiprasa tongnai rok Kokborok no Roman script bai sani tongo. Hake oro wansuktai Kokborok no je Roman script bai riyang tongnai rok tuma hamale je Kokborok no Roman script bai rungsrungnai rok siyang hakai borok pronunciation milirimia kosto nangjagung borok omono swinyani bagui time nangui thango onyo je script bai swinyani hingkhe o jaga time bisik nangui thanga borok joto swimanggala bong ni mark bo oro katangui thangnai tanjagui thangnai amoni bagui Roman script bai hingkhe tebo chanai tebo develop wngnai Kokborok bo develop wngnai tei Tiprasa rok bo tebo develop wngmanai mark bo tebo kwbangma manai. Hake o Tiprasa rok ni future haike thinangbo tebo bright nai. So this is a reason why Tiprasas need Roman script in Kokborok language. So amono khayo je Tiprasa rok nangjagui tongmani Kokborok language no Roman script bai swinyani bagui amo fulfilling ano thinango hnoi. O je Kokborok no Roman script bai ma swiyani bagui tabo kwbangma Tiprasa cherai rok kwbangma Tiprasa rungsrungnai rok Kokborok naya tongo baksa buksu nijini mani kok ni Kokborok no baksa buksu naya toma hamale borok swina ringya onyo script bai borok English haike Roman script bai simise swina rungo. Amoni bagui no borok Kokborok subject no cancel khai baksa English medium o porinai rok borok Hindi haike Sanskrit rok phano nawi khibu. Hake thinango Kokborok no Roman script bai slamjak hakai Mizorong ni haike Mizorong hakai borok hakai Roman script bai suyo jesa board phanang thungbong aja hakai slamjak. Hake bongor slamman hakai chinoro tam slamaya nai thinango jusin slamjak hakai joto Tiprasa no je Kokborok no hamjaknai Roman script kwrwingwi Kokborok subject nai yang tongnai rok borok bo nanai kwbangma Tiprasa lukurok je Kokborok tebo bangnai subject nanai haike Kokborok tebo kusawo kanai. Hake tinin video amsungno noro video no sajake like khlaidi tei share khlaidi noro o video ni bisingti tamo mung sasakle sikiwi srungni mangka amon nor comment ni bisingti ke sahadi jotono no khulumbai kya hambai kaham tongbai di.